Цӕгат Ирыстоны дыууӕ колледжы рамбылдтой паддзахадон гранттӕ. Уымӕ гӕсгӕ 2000 фыццӕгӕм азы уыцы колледжты фӕзындзӕн 16 нырыккон ӕрмадзы. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон ӕмӕ Елхотты бирӕвӕрсыг колледжтӕ национ проект «Образование»-йы фӕлгӕты рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ 83 милуан соммӕ ввахс. Уыдонӕй Елхотты бирӕвӕрсыг колледж райсдзӕн 44 милуанӕй фылдӕр. Ӕрыдоны аграрон-технологон колледж та 39 милуанмӕ ввахс. Уый фӕрцы ӕрмадзтӕ сифтонг кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Ацы ӕркаст архайдтой нӕ бӕстӕйы 854 ахуыргӕнӕндоны, хуыздӕртыл банымадтой 175-ы. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы федералон проект «Молодые профессионалы»-йы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы сарӕзтой ног ӕрмадзтӕ фондз компетенцимӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй сын рахай кодтой 10 милуан сомы.